Yaltay. Yaltude? Hii. Bindi ɗin fof no yaltude? Hii, an kadi a yaltay. Awa, bisimilla. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Musiɓɓe julɓe, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, nde ɓe gerunoo ɓe nangi, ɓe mbilii ɓe nangi, mbileeɓe bonɓe ɓen mbilii ɓe nangi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ko fii honɗun nangani Nelaaɗo? Ko sabu Allah subhanahu wa ta'ala himo anndi no woodi gerooɓe yimɓe ɓen, no woodi hawtindirooɓe yimɓe ɓen e jinna. Waɗa ɓe ko ko wi'etee shaytan, maa shayatin, maa marɓe waswas. Jooni non haray lekki shayatin heɓotaako ka laptaane. Comprimé ñawndataa, paracétamol ñawndataa, piqûre ñawndataa. Hannde hino woodi e ɓiɓɓe men ɓen hara ɓe maƴiray ni jemma. Ɓe maƴa, ɓe wulla. Sabu no woodi ko ɓe woni e yi'ude, ko ɓe waawataa sifanaade mawɓe maɓɓe ɓen, ko ɓe waawataa wowlude. Woɓɓe ara ko boobo pelu, woɓɓe ara heɓi duuɓol, woɓɓe ara heɓi duuɓi 2. Maa hino woodi tawa hannde e enen worɓe ɓen, tawa ɓe hoyɗitoto panndi, ɓe hoyɗay, ɓe yiida e rewɓe jananɓe. Ɗum fof ko golle seytaan. Maa sonnaaɓe goo hoyɗa no yiida e worɓe jananɓe, ɗum fof ko golle seytaan. Maa ɗum hara ko sonnaajo hoore makko no muusa tun, maa hara ɓernde makko no boni tun, ɓernde makko no metti tun, ɓernde makko no jiiɓii tun, himo dumminii tun, himo monii tun. Ɗum fof ko golle seytaan. Maa hara ɓanndu makko ndun wulay, maa wonde hara himo huli, tawa o bonnaa hay fus. Ɗum fof ko golle seytaan. Ko honɗum woni lekki mun kin? Ko ɗum ɗoo. Miɗo anndi non fewndo ɗoo karamokooɓe moccooɓe ɓen fof no munanii lan. Ɓay kamɓe ɓe lanndoto moccugol ɗum ɗoo mbuuɗi buy, no woodi on ɓe lanndaade ɗum ɗoo wano 100 000 francs CFA, fii yo ɓe mocce ɗum ɗoo. Ndikkuɗaa a ndikka haaju maɓɓe alaa. Si ko Gine no woodi lanndotooɓe 100 000, 200 000, 300 000, fii yo ɓe mocce. Ɗoo non ka Mohamed Bari ɗoo ko gratuit. Hay 1 centime a ittataa. Bi iznillah. Ko men torii ko yo Alla waɗan en tawa ko fii makko kanko Alla wonɗen e wuurirde. Men sabbaaki e mon yo on jarnu men, men sabbaaki yo on okku men hay 1 centime. Ko men torii ko yo Alla winndan men ɗum ɗoo ka manndanke amen moƴƴe, winndana on onon kadi ka manndanke mon moƴƴe, ñande jawdi e ɓiɓɓe nafataa. Allahumma amin. Jooni non, Jibril ko ɗum ɗoo moccirnoo Nelaaɗo. Go'o, ɗiɗi, tati, nayi, jowi, jeego, binndi jeego pet. Si a hunjii kadi ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Jooni non, hiɗen anndi moccugol hino ara, tawa ko hoore maa faalɗaa moccude. Yiida e si a moccay goɗɗo. Faamike? Moccitotooɗo, e si o moccay gooto, wonaa façon gooto, wonaa o façon ɗoo janngata. Si ko moccoowo non ɗiɗo, ko façon goo. Si ko moccoowo non tato, yaani ɓiɓɓe maa tato, ka ɓe waalatoo ɗon ka danki maɓɓe, ɗa waawi moccidude ɓe nder wootere, hara naa wi'ugol a moccay gooto kala. Yaani si ɓe waali ka danki maɓɓe, jiwoy koy no waali, goroy koy no waali feere, hiɗa faalaa ɓe moccude, hino woodi no janngirta. Si ko gorko kadi faalaa moccude sonna mun, tawa hoore makko no muusude, maa tawa muynide mo muuseede, maa mo mari shayatin, hino woodi no o moccirta mo, ko janngata. Si tawii kadi ko ɗiɗo moccata, ko fii yo jamaa on falto, musiɓɓe julɓe, sabu woɓɓe no heɓude difficulté njano. Ɓe inna, "Hii, si ko min non faalaa moccitaade, ko honno mi wi'irta? Maa si mi faala moccude moodi an, maa mi faala moccude ɓeyngu an, maa mi faala moccude ɓiɗɗo an on, maa mi faala moccude siɗɗo an, maa mi faala moccude goɗɗo goo nawnuɗo." Ko façon goo. Maa mi faala moccude ɓe buy jam'u. Ko façon goo. Faamike? Jibril ko Nelaaɗo mocci, ko ɗun ɗoo Jibril janngunoo ko moccaynoo Nelaaɗo, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wallahi, musiɓɓe julɓe, ko huunde wonde importance mi woni on e anndintinde ɗoo. Sabu ɗun ɗoo, o seytaan, hoyɗugol, labtaane waawataa ñawndugol ɗun ɗoo. Wiyata o hoyɗito, labtaane waawataa ɗun ɗoo. Labtaane ko o ma jonde, sa inni hoore ma no muusude, ko calmant. Kono si ko shayatin, kamɓe ɓe waawataa anndude ɗun ɗon. Ko ɗoo lekki kin heɓotoo. Jooni, masalan, ƴetten misal, hara ɗun ɗoo ko nebban zayti zaytun. Mi alaa ɗoo zayti zaytun, ko ndiyan mi jogii. Jooni ko yaa soodu bidorru ndiyan ndu 2 litres, maa 1 litre, maa si ɗa jogii suudu maa ton bidorru sipaaru vide, waɗaa ndiyan e mayru haa ndu heewa. Jooni ƴetten misal, wi'en ko ɗun ɗoo woni nebban zayt zaytun ɗan. Ɗun ɗoo, bismillah. Ɗoo ko eau minérale. Wi'en ko ɗun ɗoo woni zaytu zaytun o. Ko honno jooni fii yo mi waawu waɗude moccugol ngol ka nder ndiyan, hara say mi faalaa wonaa mi wi'u mi moccitoto ñande fow ñande, hara mi waɗay tun e sifa kun verre hun ɗoo seeɗa. Bismillah. Mi yara bimbi e nde hilan waaloo. Nebban zayti zaytun ɗan, mi wuja ɗan yeeso an ngon, maa kala ka muusatammi e ɓan, si ko reedu muusatammi, mi yara seeɗa, mi ƴetta ndiyan ɗan, hara mi ƴetta ka nebban zayti zaytun ɗan, mi wuja ka muusatammi ɗon. Kono sart, buy no janngude ɗun ɗoo, alaa e yiide nafa. Karamokooɓe buy wonɓe e moccude no moccude, solution alaa e heɓaade, haa jooni lekki alaa e heɓaade. Fii honɗun? Si tawii hiɗa waɗde ɗun ɗoo, hiɗa sikkitii, si a moccitike ɗoo haa a forɗii, haa a hewtii duuɓi Annabi Nuuhu, nafataa ma fus. Nafataa. Alla yiɗaa toreede hara hiɗa sikkitii si Alla jaabinay. Nde hiɗa jannga ɗun ɗoo, ko yaa fellitu. Ko Nelaaɗo maaki kon, ko ɗun woni goonga. Ko a fellitay ɗun ɗoo ndikkinay lan. Bi iznillah, sabu ko maaku Nelaaɗo. Ko Jibril mocciri ɗun ɗoo Nelaaɗo. Wala ɗoo yo mi fuɗɗaade ɗun ɗoo taho. No woodi hannde yimɓe buy lanndotooɓe inna, est-ce que sonnaajo jiwo, ko honno tuma o hellifete? Ko say o heɓi 18 ans o hellife? O woye. Ko portooɓe ɓen waɗi on sariya. Enen ka diina men Lislaam, sonnaajo, so o heɓii duuɓi 13, haray o hellifaama, go'o. Maa ɗun sonnaajo on fuɗɗoo yiide farilla, o hellifaama. Maa o fuɗɗoo hoyɗitagol, o hoyɗa himo yiidude e gorko e mbalndi, o hellifaama. Maa ɗun o heɓa sukundu ley naaki, o yi'a sukundu ley naaki fuɗɗike mo fuɗande, maa sukundu ley wuddu, haray o hellifaama. Himo faalaa non hara himo fota wa sonsoliwil. Sabu woɓɓe wi'ay, "Haa kun jiwun ɗoo no fanɗi fii jombugo." Maa hara si mo faalaa hara mo fota wa ndu sipaaru ɗoo. Si o hoyɗiti, o fuɗɗike hoyɗitaade, maa o fuɗɗike yiide farilla, maa o heɓii sukundu ley naaki, haray o hellifaama. Si mo faalaa non hara mo fota wa ndu sipaaru ɗoo. Ɓe anndi ɗun ɗoo no fanɗi ka. Himo duwaa hoorude, himo duwaa juulude. Si tawii o waɗaali ɗun ɗon, ko wi'etee kon qalamu taklifiya haray fawike mo. Nelaaɗo kon no maaki, sallallahu alaihi wasallam, "Rufi al qalamu an thalathin." Karambol winndirteengol ko goɗɗo waɗi kon no ɓantanaa yimɓe tato. "Annaimu hatta yastayqiza." Ɗaaniiɗo haa o fina. Si goɗɗo ɗaanike, kala ko o waɗi ɗon maa ko o wowli ɗon, o winndantaake bakkaatu. "Assabiyyu hatta yablugha." Paykun haa kun hellife. Si ko gorko, si o fuɗɗike heɓude sukundu ley naaki, maa sukundu ley wuddu, maa o wattii hoyɗitagol, maa o heɓii duuɓi 13, haray o hellifaama. Ko honɗun rewɓe ɓen ɓurdi en? Ko yi'ugol farilla on. Fii yo on faamu. Si tawii jiwo wonii o heɓii duuɓi 13, o fuɗɗike yi'ude farilla, haray o hellifaama. Si o okkitiraama no sella ka o jombe. Hannde ko portooɓe ɓen woni e wi'ugol ko sa heɓi 18 ans. La, Lislaam o wonaa ɗun wi'i. Ko en senndindir sari'a portooɓe ɓen e sari'a men Lislaam on. Si jiwo no faalaa fota e wa sonsoliwil, Hakke makko o fanɗi. So o heɓii duuɓi 13, o helli faamu. Ko waɗɗii mo duuɓi 60 no waɗɗii mo. Faami ɗon? A faamike. Jooni aren ka ruqya. Si tawii ko hin ɗoo nebban ɗan wi'uɗen, ɗun ɗoo woni nebban olive ɗan, naa nebban tiga dey, ta yette soɓɓe maa yette jalloɓe ɓen yaw ɗoo rondoo ɗoo bidoru nebban tiga, ɓe wona e wujjitagol maa yara ɗun ɗon. Haray ko kamɓe falji. Ko nebban olive mi wi'i, nebban olive. Huile d'olive. Faamike? Ko fii on faamude, naa en ɗoo tun nebban, ɓe yaha ɓe ƴetta ɗoo nebban ɓanndu maa nebban tiga, ɓe yaha ɓe wujoo ɗun, ɓe lootoo ɗun, maa ɓe yara ɗun, ɓe heɓa problème goo. Ko huile d'olive. Jooni hino ɗoo ndiyan ɗan. On tigi waɗa honɗun? Wi'a bismillaahi. Jaka mi waɗaali bismillaahi on, ko bismi arqiika tun mi waɗi. Bismillaahi. Acci hakke de, on anndi ko wowloowo faljata, ko winndoowo kadi diwata. Walla, bismillaahi. Bismillaahi, bismillaahi arqiika. Bismillaahi arqiika. Bismillaahi arqiika. Bismillaahi arqiika. Hino ɗoo bidoru ndiyan ndun. Bismillaahi arqiika min kulli shay'in yu'dhiika, min sharri kulli nafsin aw aynin haasidin, Allaahu yasfiika, bismillaahi arqiika. Waɗa wutta haa wona laabi jeɗɗi. O repeta ɗun ɗoo laabi jeɗɗi. Bismillaahi arqiika min kulli shay'in yu'ziika, min sharri kulli nafsin aw aynin haasidin, Allaahu yasfiika. Waɗani. Bismillaahi arqiika min kulli shay'in yu'ziika, min sharri kulli nafsin aw aynin haasidin, Allaahu yasfiika. Woni laabi tati. Bismillaahi arqiika min kulli shay'in yu'dhiika, min sharri kulli nafsin aw aynin haasidin, Allaahu yasfiika. Laabi nay. Bismillaahi arqiika min kulli shay'in yu'dhiika, min sharri kulli nafsin aw aynin haasidin, Allaahu yasfiika. Woni laabi jowi. Bismillaahi arqiika min kulli shay'in yu'dhiika, min sharri kulli nafsin aw aynin haasidin, Allaahu yasfiika. Woni laabi jeego. Bismillaahi arqiika min kulli shay'in yu'dhiika, min sharri kulli nafsin aw aynin haasidin, Allaahu yasfiika. Woni laabi jeɗɗi. Ɗoo ka ndiyan. O yeƴa ndiyan ɗan moƴƴa haa fow jillondira. O wallina ɗoo. O ƴetta nebban olive ɗan. Naa nebban tiga dey, nebban olive. Bismillaahi arqiika min kulli shay'in yu'ziika, min sharri kulli nafsin aw aynin haasidin, Allaahu yasfiika. Naa kadi yo tuttu. Bismillaahi arqiika min kulli shay'in yu'ziika, min sharri kulli nafsin aw aynin haasidin, Allaahu yasfiika. Laabi ɗiɗi. Bismillaahi arqiika min kulli shay'in yu'ziika, min sharri kulli nafsin aw aynin haasidin, Allaahu yasfiika. Tati. Bismillaahi arqiika min kulli shay'in yu'ziika, min sharri kulli nafsin aw aynin haasidin, Allaahu yasfiika. Laabi ɗiɗi. Bismillaahi arqiika min kulli shay'in yu'ziika, min sharri kulli nafsin aw aynin haasidin, Allaahu yasfiika. Laabi jowi. Bismillaahi arqiika min kulli shay'in yu'ziika, min sharri kulli nafsin aw aynin haasidin, Allaahu yasfiika. Jeego. Bismillaahi arqiika min kulli shay'in yu'ziika, min sharri kulli nafsin aw aynin haasidin, Allaahu yasfiika. Laabi jeɗɗi. Ɗoo woni nebban olive ɗan. Yeƴa. Jooni si wonii nde himo waaloo, si ko paykoy koy, o yeƴa. O waɗana ɓe ka kaasu, ka verre hun ɗoo. Seeɗa, o inna yare, bismillah. Oɗa kadi yaro, bismillah. Oɗa kadi yaro, bismillah. Seeɗa ɗum non heewa jooni hara waawaali soƴƴude. Jooni hin ɗo nebban olive ɗan. O waɗa ni. Nebban olive ɗan ni. O wuja yeeso maɓɓe ngon. O wujana ɓe ɓanndu ndu. Ko payko, mais ko njano. O wuja ɓanndu maɓɓe ndu haa wanda loppike. Haa non kadi yo loppa haa feƴƴita. Ɓe waalo. Bi iznillah, si ko gere, iway few. Si ko gere, iway. Si paykun kun kadi hoyɗayno jemma wulla, o accay. Sabu ɗun ɗoo ko lekki. Seytaaneeji ɗin heɓataa damal. Fii honɗun? Ndiyan ɗan o yarino ka reedu makko. Nebban ɗan o wujike no ka ɓanndu makko. Jooni non, si tawii non ko ɓe buy mi faalaa moccude. Naa gooto. Jenti hara jooni ko ɓe buy mi faalaa moccude. Ko mi waɗu bismillaahi arqiikum. Kum. Mi ɓeyditay miimu on e sukuun on. Bismillaahi arqiikum. Kum, jente foti de. Mi watta ɗoo kadi tural. Har na en nen effacer e winnditen kadi. Bismillaahi arqiikum. Hara ko, subhanallah. Ngal ngal tiwri. Bismillaahi arqiikum. Woni ɓe buy. Min kulli shay'in yu'ziikum. On yii? Min kulli shay'in yu'ziikum. Hara ko ɓe buy faalɗaa moccude. Min sharri kulli nafsin aw aynin haasidin, Allahu yasfiikum. Bismillaahi arqiikum. C'est très simple. Bismillaahi arqiikum, hara ko ɓe buy. Gila ɗiɗo haa tato, haa yeeso, haa 100. Bismillaahi arqiikum, ɗo woni ɓe buy. Faamike? Jooni si tawii non woni ko min woni e moccitaade, mi waɗa bismillaahi arqii nafsi. Kono ɗo tableau on e wata winndide ɗo. Bismillaahi arqii nafsi. Arqii nafsi. Bismillaahi, winnde ma enregistre. Bismillaahi arqii nafsi min kulli shay'in yu'ziini min. Wa min sharri, wa min sharri, on ton. Min sharri kulli nafsin aw aynin haasidin, Allahu yashfiini. Bismillaahi arqii nafsi. Ko non ɗa winndude? Min fos. Ah, ok. On faami, si tawii ko hoore am mi woni e moccude, ko nii mi waɗirta. Bismillaahi arqii nafsi. Min kulli shay'in yu'dhiini. Min sharri kulli nafsin aw aynin haasidin, Allahu yasfiini. Lanni, ɗoo mi moccitike. Si mi moccayno goɗɗo, mi ittay ɗun ɗoo. Bismillaahi arqiika. Annde ka ɗun ɗoo tawaaka. Min kulli shay'in yu'ziika. Min sharri kulli nafsin aw aynin haasidin, Allahu yasfiika. Ɗoo mi moccay woni goɗɗo. Bismillaahi arqiika. Faamike? Si ko ɗiɗo no mi faalaa moccude, ɓiɓɓe an ɗiɗo. Jooni ko ɗiɗo. Maa ko ɗiɗo mi faalaa moccude. Bismillaahi arqiikumaa. Arqiikumaa. Hara ko ɗiɗo mi faalaa moccude. Min kulli shay'in, min kulli shay'in yu'ziikumaa. Mi ɓeyday miimu e alif. Min sharri kulli nafsin aw aynin haasidin, Allahu yasfiikumaa. Faamike, musiɓɓe? Bismillaahi arqiikumaa. C'est très simple. Bismillaahi arqiikumaa min kulli shay'in yu'ziikumaa, min sharri kulli nafsin أو عين حاسد الله يشفيكما، بسم الله أرقيكما. Lanni, haray ko ɗun ɗoo moccitortoɗen nde hiɗen waalo. Maa si hiɗa yaltidude e ɓiɓɓe maa ɓen, ɓe inviti ma ɗoo mariage. Hiɗa faalaa yaadude paykoy maa goroy koy maa jiwoy koy. Moccu ɓe ɗoo e ɓe yaltu. Maa hiɗa waɗani ɓe nebban olive ɗan, wuju ɓandu maɓɓe ndun, ndiyan ɗan, yarnaa ɓe si yalton. Wallaahi, ñanneejo ɓurɗo wawde ñawnude o waawataa ɓe waɗde goɗɗum. Seytaane e bonugol majji ɗi waawataa waɗde mo goɗɗum. Jinnaaji huɗaaɗi ɗin, yaltude ɗoftaare Alla, o waawataa mo waɗde goɗɗum. Maa ko Europe wonɗaa, a faalaama yaltude fay maa ɓe yahugol mara, woɓɓe no woodi, wallaahi, si ɓe ndaarii tun ɓiɗɗo maa, o nawnay. Uqsimu billah. Si ɓe inni, "He, eppa kun paykun maa no, eppa kun paykun maa no laba, enen ko duuɓi jelu o mari?" Inna o ko duuɓi 2. A inna marɗo duuɓi 5. O hootay tun ka suudu paykun kun fuɗɗo innugol hoore no muusude ɗun, maa fuɗɗo dogugol reedu makko ndun doga, maa fuɗɗo nawnugol. Ɗun ɗoo ko ko tabiti e diina men kan. Alla ko no daali ka Suuratul Falaq e Suuratul Naasi. Woɓɓe si ɓe woolii ɓiɗɗo maa, wallaahi o nawnay. Ko ɗun woni ayni on, ndaarugol mo tun, he, awa non kun paykun kaari no laba, maa eppa kun paykun kaari no waawi janngude. Ko ɗun ɗoo moccataa mo nde hiɗon yalta ka suudu. Ta on yejjitu. Wattenen yila foti. Surtout si tawii woni hara ka wonɗaa yaade ɗon, wonaa yimɓe jokkuɓe sunna, wonaa yimɓe jokkuɓe binndi. Paykun kun arta tun nawna. Ko ko ɓurɗo mi anndude non. No woodi paykoy buy jemma hara koy maƴay, hara koy maƴay, koy maƴa tun. Mocciree ɓe ɗun ɗoo. بسم الله أرقيك, ɓiɗɗo maa on. من كل شيء يؤذيك، من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك. Haray ko ɗun ɗoo hannde wonnoɗen e anndintinde jamaa on. En anndi si ko yimɓe ɗiɗo ko honno moccirten ɓe. En anndi si ko yimɓe tato ko honno moccirten ɓe. En anndi si ko gooto ko honno o moccitorta. Haray en tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah ɓeydan en sutura aduna e laakhira. Yo Allah waɗu barke e ɓiɓɓe men ɓen, waɗa barke e leñol men ngol. Haray assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.